Быйыл республика дүнен оскола нинага үйрақтайын сыла білдерілі біті. Ол итінен сылустата барыл устар орайонарыгар арас қабаннақ тірәхін тегіміз паққайтылына. Бүгіндерге жеген нәхілеген малыш оғысада тұстақ сылы түміктүү тірәхінегер бейгі коллега бұтсырытта. Оройонга булан быһытынан барбыт оскола инненәгы үрәктәһен сылын көрсә ытылар тәрәһеннәргә малыш уян коллектива оголора көктөк кыттыгылан үгүсү дигеләммиттәр. Уямытыгар итәчиләр агас жарыктары, терапевтлары кытта үлеләре, мастер класстары, рас лабораториялары ытан көрдөрдүләр. Тәрәһен чәлчетнән малыш уян осколага барган инненәгы састагы оголора норокка гейник билләр тал-тал мәхсин историятын толордулар. Туроратчылар айымны каз билди героин обарханары итигар сүрүн болгомтолорун урбуттар. Биги бүгүн тал-тал мәхсин жен историяны кырдырдыбыз. Сирия самый күстәх Жембилүбүч. Оскола инненәгы үрәктәһен сылын сабы оголор итәчиләр терапевттер әгәрдә концертларынан түмүктәннә. Миндин концертка тогыжын хом кассетин. Латым, үнкүләтим. Бу курдук сылустата бар бүттәрәһеннәр сылларын сорыктарын ситиһән бер үрдүк тахамга ытылыннылар. Мария Полонова, Анна Петрова, Сака телевидениете, Эжиген.